وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, إن جاءكم فاسق بنبأ, si enn fasik, enn transgreser, enn dezobeisan, vinn ver zot avek enn nouvel, فتبينوا, sertifie lanouvel. أن تصيبوا قوما بجهالة, atansion ke zot inzisteman fer dimoun ditor par lignorans, فتصبحوا على ما فعلتم نادمين, e answit zot regrete de zot aksion, parski letor pou fini fer. Vreman, se enn preokipasion, pa selman pou mwa, pou tou bann ki pe koz lor minbar, sirtou bann ki pe koz laverite lor minbar. Bann ki pe koz laverite lor minbar, ena enn dir, ena enn parol ki dir ou, laverite, li amer. Alor, kan ou koz laverite, kan ou koz fransiz, an tout fransiz, kan ou denons lemal, e ou pa fer tou dimoun plezir, definitivman pa tou dimoun ki pou kontan, parski kan ou pe koze, ou pe tous sertin dimoun, malgre ki normalman ou pa pe pwint ledwa personn, ou pe koz li dan lesans zeneral, me selman selwi ki li trouv li dan sa sitiasion la, li akiz lekou, li santi li pwinte di dwa. Alor, definitivman, dimoun ki lor minbar, li pe koz laverite, li pe koz an tout fransiz, li pe denons lemal, li fer enn parti dimoun kontan, enn parti dimoun, li ni kontan ni pa kontan, parski li pa la mem li. Li pa pe viv mem, vedir, dan lakominote. Me enn parti dimoun, li, li ankoler, parski ou pe koz li prezidis. Li pe sibir bann reperkision petet par laverite ki ou koze. Me enn dimoun ki koz laverite, enn dimoun ki pe denons lemal, si ou finn mont lor minbar, si ou pe denons lemal, ou pe koz laverite, se enn risk a pran. Personn pa'nn dir ou mont lor minbar koz tel size zordi. Se enn kiksoz ki enn risk a pran ke ou bizin asime. Tou dimoun ki amenn enn lalit, ke se swa o nivo reliziez, o nivo politik, o nivo sosial, zot bizin konsian ki inplikasion ki ena ladan, ki inplikasion ena bann reperkision moral, reperkision fizik, mem ziska lamor. Alor, enn dimoun, kan li pe koze, fodre pa li les li anporte par lemosion, li fini koze, apre kan li desann anba, li koumans gagn traka, li koumans avoy darout, li koumans al kasiet. Li bizin asim le konsekans. Parski sa, se enn pri a peye. E samem ki bann profet, Allah subhanahu wa ta'ala, lape, benediksion lor zot, zot finn fer travay e zot inn sibir, zot inn aksepte sa semin la. Me an retour, selwi ki koz laverite, selwi ki denons lemal, selwi ki denons linzistis, selwi ki denons bann abi, avek le risk ki sa reprezante pou zot e zot fami, an retour, ena enn gran kado ki Allah pou donn zot dan dounia e dan axirat. Napa okenn dout ladan. Me selman, frer an Islam, kan ou sibir sertin reperkision ki ou pa merite, ou sibir sertin bann aksion de sertin bann ignoran, de sertin bann de movez fwa, ou pa'nn fer enn kiksoz, ou pey lepo kase. Li pa zis. Mo'nn koz enn kiksoz, mo'nn denons enn lemal, mo'nn gagn reperkision, mo bizin asime, parski sete mo swa. Me si pa mwa ki'nn koz sa, X dimoun finn koz sa, demin mo gagn problem, mo gagn persekision fizik, moral, mo fami, agresion, tousala. Li pa zis, parski mo pa'nn fer li, mwa. Alor, nou bizin konpran ki la ena enn nouvo tandans lor Facebook, lor bann rezo sosio. Parski rezo sosio, li enn mwayin pou bann las. Li enn mwayin, nou pa pe dir tou dimoun, me se enn zouti pou osi, parmi bann dimoun, ena enn kategori apel zot bann las. bann ki pena skripil, bann ki pena dignite, bann ki pena enn nobody, kouma nou dir an angle. Zot, se zot zouti pou defoul zot fristrasion. Me kan zot pe defoul zot fristrasion, zot pe koz ditou inzisteman lezot. Alor nou kone nou ki Allah subhanahu wa ta'ala pa les nanye al pou nanye. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ninport ki parol ou ekrir ou dir, ena malaika kiraman katibin pe ekrir tou saki ou pe fer an kasiet dan lobskirite de lanwit, lor ou keyboard. Ou pe ekrir bann kiksoz ki ou pe met enn dimoun an danze, oubien ki ou pe rod pran loner enn dimoun, oubien ki ou pe rod fer ditor enn dimoun. Me selman ou pe kasiet deryer bann fos non, bann psedonim ki fos, pou pa kapav idantifie ou parski ou enn las. Allah subhanahu wa ta'ala pa aveg li, Allah li kone li. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Tou kisaki ou fer, pe rikord sa. Le jour du Qiyama, Allah dir, يوم تبلى السرائر. La ou pe gard tou dan, vedir an sekre, deryer enn rido, dan lonb, ou pe fer ditor, ou pe koz, vedir ditor lezot dimoun inzisteman. Le jour du Qiyama, Allah dir, يوم تبلى السرائر, le zour kot bann sekre pou vinn piblik. Ou pa pou kapav kasiet le jour du Qiyama. Me si Allah anvi demaske ou lor dounia osi, Allah kapav demaske ou. Kifer nou pe koz sa, frer an Islam, nou pa pe koz sa zis pou sa mimbar. Ena boukou bann frer pe koze. Ena boukou bann frer pe amenn lalit. Kouma ena boukou bann las ki finn met palto da'i, ki zot, zot pe amenn lalit kont Islam. Sa osi ena. Me nou pe koz bann dimoun ki pe amenn lalit pou denons lemal, pou denons linzistis. Alor, li sagrinan, enn rapel pou sa bann ki pe kasiet, pe fer ditor inzisteman. Koup bann video. Koup enn mo isi. Pran 10, 15 khoutba enn dimoun. Pran 10, 15 kozri enn dimoun. Pran enn mo isi. Pran enn mo isi, azout li. Enn fraz. Ena enn verb, ena konpleman direk, ena tou sort kalite term ki ena ladan. Alor, ou pran enn verb, ou pran enn mo isi, ou pran enn mo isi, ou pran enn verb isi, ou rekonstrir enn fraz ki dimoun la zame inn dir. Me pourtan, dimoun dan din, ki zot met palto din, zot pena din, pena dout, zot pena din. Zot napa per Allah. Zot bliye ki Allah pou trap zot. Me fabrik bann video par koup enn mo, koup enn mo, koup enn mo, parski kifer? Laverite la ti amer kan ti koze. Linzistis ki ti pe prevalwar la, to'nn trouv twa ladan. Alor, kouma to pe reazir? To reazir avek laste. To fer linzistis. To pa kapav konfront argiman pou argiman. To pa kapav konfront to laverite dapre twa kont sa ki finn dir. Alor, to al kasiet deryer mansonz. To al kasiet deryer mansonz pou fabrik bann text ki pa ti exist, bann video ki pa exist, pou ki to fer dimoun la ditor. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, يعز من يشاء ويذل من يشاء. قل اللهم مالك الملك. Dir Allah, propriyeter de sa rwayote, تؤتي الملك من تشاء, to donn larwayote a sa ki to anvi, وتنزع الملك ممن تشاء, e to ras li depi sa ki to anvi, وتعز من تشاء, e to onor sa ki to anvi, وتذل من تشاء, e to dezonor sa ki to anvi, بيدك الخير. Tou dibien trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. To pou fer tou to zefor pou fer enn dimoun gagn dezoner, pou fer dimoun degout X dimoun, Y dimoun, fer tou. Me selman, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir? لو اجتمعت الإنس ولو اجتمعوا، لو اجتمعت الإنس والجن, si tou insan zwenn ansam e tou djinn zwenn ansam, على أن يضروك بشيء, pou fer twa enn ti bout ditor, pou pran enn ti bout to loner, oubien pou fer twa enn tigit, vedir gagn difikilte fizikman, pou bat twa, oubien pou tromatiz twa, oubien pou diminie to larzan, ninport ki zafer. لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. Nanye pa pou ariv twa. Exsepte sa ki Allah, li, li deside, sa ki finn ekrir. Alor donk, nou dir sa bann frer, ant parantez, si vreman zot frer, si vreman zot ena iman, nou dir sa bann dimoun la, fer atansion, parski Lil Moris li tipti sa. Bann dimoun ki pe fer sa bann video la, nou idantifie zot, nou idantifie zot, nou konn zot, ena ansien prizonie tou ladan. Bann ansien prizonie ki finn trouv enn life, ki finn trouv enn lavi dan degiz li dan form miadi. Alor, donk, so idantite, li koni li. Ena plizier opsion pou deal ar li. Me selman meyer opsion se kwa? Kit dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Meyer opsion se kit dan lame Allah. Parski sa se meyer opsion, parski meyer zistis, meyer retribision, se retribision depi Allah, pa depi insan. Akoz sa ke nou zis nou pe, vedir, rapel sa bann frer e sa bann ipokrit, ninport ki tit kapav donn zot depi Allah, alor fer atansion. Sa ki zot pe fer la, letor pou retourn lor zot mem. Zot pa pou fer nanye anplis exsepte sa ki Allah finn ekrir. Me pli grav ki sa, pli grav ki sa, se ke kan bann non-mizilman pa ti exis sa, fer atansion, nou pe vinn lor la, sa bout la ki pli inportan la. Sa bout la ki pli inportan. Pa ti exis sa mantalite koup enn mo, azout enn mo, fer li gagn lot signifikasion. Bann laskar mizilman, bann ansien prizonie, ki mars marse partou, partou, ki zot pe krwar ki pa kapav fer zot nanye. Me selman, kouma nou dir, meyer retribision, se retribision divinn. Kan zot koumans fer sa labitid la, zot koumans fer sa bann kiksoz la, bann non-mizilman pe fer sa ar nou pou enn lot agenda. Ki bann sertin non-mizilman pe fer? Parski la, enn moman sansib, eleksion pre, ena instabilite politik, ena boukou bann kiksoz ki pe emerze, boukou bann parol, boukou bann kiksoz ki ti kasiet pe vinn piblik. Alor, ki zot pe fer? Esey destabiliz sa trankilite sosial ki aktielman nou ete la. Anfin, trankilite ase, vedir, efemer sa. Nou lor enn, kouma dir, enn bonm a retardman sa tisi sosial la, pa mwa ki dir sa. Ena bann gran, gran sosiolog internasional, zot dir ou koumsa, Lil Moris, avek tou sa miltirasial ki nou ete la, dan laparans, vedir nou tou pe viv kouma bann bon sitwayin, sakenn kontan zot kamarad, anfin, enn bonm a retardman, ninport ki ler li exploze sa. Pou lagalri sa, savedir nou tou pe viv trankil. Ena sa animozite ant nou. Ena sa animozite ant bann kominote. Ena sa mefians ant bann kominote. Ena sa, parfwa ena abi enn kominote lor enn lot kominote. Parfwa ena linzistis de lapar enn group dimoun vizavi enn lot kominote. Nou pe viv sa, me selman par lagras d'Allah, nou pa ankor exploze pou ki ariv finalman dan tel bann, vedir, bann news internasional pou dir dan Lil Moris zordi, 50 000 dimoun inn mor, oubien 500 dimoun inn mor, oubien enn masjid inn eklate, oubien enn tanp finn eklate, nou pa ankor ariv sa la. Me selman avek sa bann kalite mantalite, pou koup khoutba sa bann dimoun, sa bann non-mizilman, ki pa dapre zot ti lespri, pou kapav fer tel parti politik vinn o pouvwar, oubien tel parti politik sorti depi pouvwar, koupe transe pou zwe ek santiman bann relizie. Pou zwe ek santiman bann kominote diferan. Mo anvi zwe ek santiman lakominote mizilmann. Mo koup enn tex ki li kapav, or kontex, enn parol, or kontex depi tel dimoun, mo dir, gete, get kouma bann la pe poze lor ou. Me selman, mo pa amenn tex la konpletman. Li pa'nn dir sa, li. Mwa, mo anvi fer sa vinn enn problem pou lakominote, pou kominote la reazir, pou zot kre ostilite. E lamem soz, bann lezot kominote pe fer avek mizilman, pou ki alafin, dapre zot ti lespri, sa pou ed zot pou mintenir o pouvwar oubien pou vinn o pouvwar. Me sa ki zot pa pe realize, se enn kiksoz ki kapav sap dan kontrol sa. Sa bann kalite zwe la, enn zour sa pou sorti andeor kontrol, disan pou koumans koule, personn pa pou kapav arete, pou tro tar. Alor nou dir sa bann ansien prizonie la, ki finn met enn linz islamik lor li, avek lezot bann ki pe fer sa, per Allah, per Bondie. Parski zot la, zot ena zot zanfan, zot tizanfan bizin viv dan sa pei. Nou pa le ki ariv enn zour, kouma pe arive andeor, pa kapav viv. Toulezour, tel kominote pe mor, lot kominote pe mor, tou pe kraze, tou pe vinn anba lao. Nou pa le ariv sa, nou. Parski Lislam, li pronn lape. Lislam, li pronn trankilite. Alor donk, nou bizin kapav anpes sa bann vwayou la, sa bann kriminel la, destabiliz nou, vedir lavi dan, vedir dan Lil Moris, e kre enn sitiasion invivab, parski nou enn ti lil. Kot nou pou ale? Nou lor enn ti lil. Zordi ou trouv dan Palestinn, ou trouv dan boukou bann pei kot mizilman pe et persekite. Kisannla pe vinn sap zot? Larabi Saoudit. Larabi Saoudit, laplipar so bann oulama pe donn fatwa ki sa bann la moushrik, kafir, shia, zis pou ou pa donn zot enn sipor. Li kler sa, pena nanye pou kasiet ladan, pena anti Larabi, pena nanye. Pa pe kritik Larabi, pe koz fe. Laplipar pe dir, "Oh non, Hamas, shia sa." Hamas, shia. Lir ant lelign ki bizin, bann intelizan ki bizin konpran sa. Kan zot pe dir ou Hamas, shia, oubien zot akida pa bon, se pa sa, sa. Parski bizin trouv enn zistifikasion pou mo pa fer nanye. Pou mo gouvernman pa fer nanye. Pou bann Arab, parski lepep diferan avek gouvernman. Lepep arab avek gouvernman arab, de kiksoz diferan sa. Lepep anvi al ed zot frer dan Palestinn. Parski parey presedaman dan Kosovo, dan Bosni, sete lepep arab ki inn amenn lalit ansam avek bann lezot. Depi 79 ziska 89, kont linvazion sovietik, sete lepep arab, paralelman avek Afgan, ki ti amenn lalit. Pep arab la, se enn lot pep sa. Bann desandan bann moujahidin. Nou pa pe dir tou, ena boukou bann detourner osi ladan. Me selman, kouma pou fer kalme pep la? Kouma pou, vedir, divert sa pep? Bizin ena bann fatwa ki sorti, kalme zot koler, kalme zot lantouziasm. Non, Hamas, so akida pa bon. Hamas, vedir shia. Hamas, Ikhwanul Muslimin. Hamas, se zot ki finn fer, finn deklans sa problem la, pou ki zordi nou ariv sa, tout sort kalite pretex, me ant lelign, lobzektif se kwa? Dormi bay. Kontign danse dan Jeddah. Kontign danse. Toultan nou tann dir, nou tann dir, argiman ki toultan servi. Wi, an parti ti vre. Kan nou get an zeneral, si nou tir sa 5 an ki'nn pase la depi sa prins la inn koumans pran kontrol Larabi. Vreman, pei ki tawhid, biladu tawhid, sete kwa? Larabi. Pena okenn dout. Pena okenn dout ladan. Pena dimoun ki intelizan pou dir manti. Wi, dezobeisans partou ena. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena dezobeisans. Ki nou pe atann? Perfeksion pena sa. Me selman, kan dimoun ti pe dir, kan sertin bann frer ti mont lor mimbar oubien dan kozri ti pe dir, Larabi, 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 parfwa ti ena egzazerasion. Kan nou konpar dekadans, deviasion dan bann lezot pei, dan Lenn, dan Tirki, dan bann lezot pei, mem ki avek konotasion islamik, kan nou konpar sa ek Larabi, pena konparezon. Parski Larabi, biladu tawhid. Parski tawhid la, malgre ki ena bann lezot derapaz, me eski nou ankor kapav amenn sa argiman la, aster la, biladu tawhid? Les a reflesir, mo pa pe dir non. Me la, sa dernie tan la, ki'nn arive la, inn gagn enn semenn de sela. Bann idol, bann lezot relizion dan Jeddah. Enn seri de bann idol. E dimoun pe dans devan sa bann idol. Idol, idol. Se pa selman stati, idol de sertin relizion dan Jeddah, e pe dans devan ladan. Eski sa dezobeisans sa oubien kufrun bawah? Ou kone ki vedir kufrun bawah? Kufrun bawah vedir enn kufr ki piblik, enn kufr ki ouver. Bann oulama dakor lor la, ki gagn drwa fer enn revolt militer si ou ena lemwayin, si ou ena kapasite militer pou pou revolte kont enn gouvernman islamik ki finn swazir koufr, ki finn komet enn koufroun bawah. Enn sef deta, li dir, non, Bondie, Allah pa exis. Oubien non, apartir zordi, nou aret islam. Lakominote ena devwar, si zot ena kapasite, pou lager kont li, tir li mem par lafors. Me sa, kouma apel sa? Kan ena sa bann idol ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pandan 23 an, inn vers so disan, ena inn donn so lavi pou fer sa pei la vinn zis pou Allah. Asterla, pandan 5 an, idolatri pe vinn piblik. Me nou ankor kapav dir biladu tawhid, mo pa pou pran sa responsabilite pou konfirme oubien pou denie. Me enn kestion ki souleve lor la. Alor donk, frer an islam, nou bizin fer boukou atansion. Ki nou pe koze, ki nou pe dir, parski ena bann dimoun ki inn poste zot pou divert ou latansion. La, problem Palestinn, problem, vedir, persekision mizilman atraver lemond, pa ase, la ou'nn trouv lasasina de sef de sa group Hamas, lasasina par Leta Izrael. Avek konplisite de kel pei, sa li debatable. Alor donk, mizilman, si nou pou kontign diverze, kontign les sertin bann dimoun deside, eski nou pou aksepte sa krim, nou pou toler sa krim ki Izrael inn fer, oubien nou pou les nou montre nou indiferan, les sa bann fos fatwa la pou fer nou vinn indiferan, oubien pou fer nou reazir. Alor nou bizin fer boukou atansion. Si nou pa pran konsians de seki pe pase otour de nou, ki kantite bann zarm dan form dimoun, dan form dimoun lor rezo sosio, oubien dan bann media, pou divert nou latansion, demin, enn par enn, nou bann brain, nou bann servo, nou bann foot soldier ki kapav demin debout, enn par enn pou et elimine, ou pou kontign viv kom bann betay. Ou pa pou kone mem ki pe arive. Parski ena pe bargol par deryer, non, sa moushrik sa. Sa ena la koumsa sa. Sa ena la harami. Sa ena la shia. Sa ena la berelwi. Sa ena la bidati. Sa ena la ikhwani. Ou pou kontign viv, enn bo zour, kan ou pou get otour de ou, ou pa pou trouv okenn dimoun ki kapav pran larelev. Alor donk, nou bizin toultan ouver nou lizie, res vizilan, frer an islam, pa les nou pieze, ni par manipilasion nou lemosion, e pa les nou vinn, kouma dir, anbobine par sertin pou les nou kontign dormi. Nou bizin dan le zis milie. Ouver to lizie. Kouma to ouver to lizie? Lir sa Koran. Koran la, li finn predir lavenir. Koran predir lavenir parski saki pou arive, inn fini mete dan Koran. Dan hadis, inn fini mete dan hadis. Ki pou fer, si to fer sa, pou ariv sa. Si to pa fer sa, pa pou ariv sa. Alor donk, inn fini trap ou Koran, trap lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, res vizilan, napa les ou andormi par sertin bann, vedir bann mekanism ki finn mete, ki pe marse pou manipil ou latansion. E la, frer an islam, apart ki lager pe kontigne o nivo internasional, wa makaru wa makara Allah, napa okenn dout, Allah so plan, li pe mars a mervey. Allah subhanahu wa ta'ala so plan pe mars a mervey. Boukou dimoun pe anbras islam. Boukou dimoun non mizilman ki ena lazistis dan zot, zot kapav pa mizilman, zot trouv laverite, zot trouv vre vizaz de bann Zwif e kolaborater de bann Zwif. Bann ki pe gard silans total. Ou lider, ou kapav ena sertin bann diferans avek li lor sertin bann pwin, diverzans li imin. Me kan ou trouv silans de bann gouvernman mizilman, ou al konpran, enn sel lekip lao sa. Enn sel lekip sa. Alor donk, mizilman bizin, vedir, fer boukou atansion, pa les nou andormi, e sirtou, kouma nou pe dir, ena boukou bann pozision ki pe fer sa bann solda lemal, Pe rod, vedir, fer ou, divert ou pou pa fer sa. Azordi, enn de bann kitsoz ki pe fer Leta Izrael azenou, se boykot komersial. Boykot komersial pe fer Leta Izrael azenou. Boykot Coca-Cola, Pepsi-Cola, Kentucky, McDonald, Lay's, ninport ki bann lalis ki ena, azordi, ena boukou, zot pre pou ferme. E sa, se enn zarm dan nou lame. Pa les nou divert, parski ena bann savan satanik, pe rod, vedir, dir ou non, manze, bwar. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena sa. Si nou ale dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena sa. Misil pa ti ena dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa vedir, gagn drwa touy li, parski pa ti ena sa. Res trankil, twa. Non, vizilan, nou bizin toultan, vedir, ouver nou lizie, get bien ki nou pe tande, get bien ki nou pe koze, e pa les nou, frer an Islam, les nou inflianse par bann mesaz, vedir, falsifie ki sertin pe sirkile lor internet pou koz ditor laverite, pou anpes dimoun koz laverite. Alor donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala konsolid bann dimoun ki pe amenn lalit dan le drwa semin, konsolid bann dimoun ki pe denons lemal, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann frer, nou bann ser atraver lemond ki pe et persekite, e ki Allah subhanahu wa ta'ala ouver lizie de bann non-mizilman, parski enn de bann klip ki zot finn sirkile lor masjid isi, zot inn pran enn bout, lennmi, vedir zame Zwif e Kretien pou satisfe avek twa, zot inn pran zis sa bout la, zot pe sirkile. Savedir lobzektif sete kwa? Lobzektif se kwa? Savedir get mizilman so lennmite vizavi Kretien ek Zwif. Savedir kan Kretien la, sa li pe ekout sa lor TikTok, savedir mizilman pa kontan mwa. Savedir koupe, transe. Alor ki zame nou ti dir sa dan khoutba. Nou ti dir sa verse la, li dan le sans zeneral. Pourtan, ki ena boukou non-mizilman, zot pli meyer ki boukou mizilman. Boukou kretien pli meyer dan zot akhlaq, dan zot konportman, dan zot atitid. Boukou kretien pli meyer ki mizilman. Boukou Zwif pli meyer ki mizilman. E la, inn anbras Islam. Par kont, mizilman la, li pe mor dan ladrog, li pe mor dan tavern li. Ena boukou ki bon, me selman pran enn bout koumsa, zis pou gagn politik, sa li tre danzere. Zot, zot bizin tre vizilan, sirtou la, sa bann mwa ki pe vini la, li ase, vedir sansib, vizilan, ki sa bann lennmi la, parmi mizilman, parmi bann non-mizilman, napa fer nou fer bann gaf oubien reazir dan enn fason ki danzere. Alor nou fer dwa ki Allah protez nou, protez nou fami, protez nou bann masjid, protez nou kominote, ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou tou ver le drwa semin, ki Allah subhanahu wa ta'ala retourn lotorite dan tou bann pei mizilman, dan lame bann ki sinser e dan lame bann ki pou donn Islam loner e pou amenn lalit pou lakoz Islam, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. E nou ena, tou dabor, nou dir alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki enn de nou trwa proze, alhamdulillah, inn realize. Nou ofis Iman Foundation, so ofis, li pe ouver lindi. Donk, li pou fonksionel apartir lindi. E osi nou, vedir klas, enn klas tre modern pou kapav, vedir form bann dimoun, form bann imam, form bann profeser, e ke se swa kote islamik, bann ledikasion avanse, nivo, vedir, iniversite, e mem kote akademik. Alor donk, bann nivo avanse, alor, inshallah, apartir lindi, li pe fonksionel. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa vinn enn benediksion pou nou tou, e remersiman osi answit al pou bann ki finn kontribie par zot dwa, par zot larzan, par zot sipor moral, ki sa finn vinn enn realite. Aster nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ouver le semin pou nou, pou nou konstrir Masjid Al-Iman e Quran Institute Al-Iman, inshallah. Alor, tou remersiman pou Allah an premie, answit remersiman pou bann frer, bann ser, e mem ki selwi ki'nn kontribie 1 roupi, oubien li'nn kontribie par so dua, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot dan dunya, dan axirat. Alor, nou ofis e nou klas, sal de klas, li trouv ant Lari Lape e Lari Desforges, lao State Bank. Inshallah, zot kapav vinn vizit nou apartir, vedir lindi. E laba, nou deal bann problem menaz, counselling. Alor, selwi ki ena problem maryaz, misie, madam, problem ek zanfan, ninport ki konsey zot anvi, oubien zot ena problem eritaz, selwi ki rekonsiliasion, bann frer, bann ser ki an ger, fami, papa, zanfan, ena problem. Alor donk, nou kapav ed zot par lexperyans ki Allah finn donn nou. Inshallah, zot kapav vini, nou asize, nou koze, e nou tou profite, inshallah. E jazakallah khairan, walhamdulillahi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.